Saan ko mga siya ipabasulit? Numarakarag ayat kelangin-langin, kasikat na lawag anang baybay-an, sanak laam mo nuwag tuok ka. Umanay kenkan makita na iti maminsan, umanay kenkan tawag ken pa kumusta. Uray no nasakit pilit nga awate, no panunutek nga sika iyay ayate. Un punuak nagkurkuranga kanaya tinepelak ti gumura jakin paka. Imbes ngay ay wennak saan ta indadanes na kasta kadi tinapud no nga agayan. Siya ipabasulit, no naragrak ayat kelangin-langin, sikat na lawag anang baybay-an, sanak laam mo nuwag tuok ka. Umanay kenkan makita na iti maminsan, umanay ken kan tawag ken pa kumusta. Uray no nga sakit pilit nga awate, no panunutek nga sika tiyay ayate. Kanayak tinepelak ti gumura jakin pakat. Imbes ngay ay wennak saan ta indadanes na kasta kadi tinapud no nga agayan. Kasano ngay patek ko ti kasken ka martirak tapuso ayat mo jak marik na patay kon jak marik na tadungom kasano jak kuden panagtuok ko. Inon punuak nagkurkurangam kanayat tinepelak ti gumura jakin pakat. Imbes ngay ay wennak saan ta indadanes na kasta kadi tinapud no nga agayan. Kasta kadi tinapud no nga agayan. Kasta kadi